Podcast bersama sahabat saya dari Tarabunga Trio. Oke. Atau Tarabunga Musik. Ago, sampe so huingot ro tu son ito, atau kemarilah. Kemarilah ito. Ago jo tusi? Oke. Sampe so huingot nangkaning ro tusi, nga sai buti-buti on nangkaning di pudi. Tenang-tenang mendayung. I do. Seperti di Sungai Siak. Memang Tarabunga is the best. Yes, is the best. I do. Lagu apapun yang dibawakan, buti ma. Buti ma ate. I do, buti. Makasih. Antong tasapa ma jo ate. Iya. Ito, angka pemirsanta saluhut na adong di Jabu, iya, betul sekali. Di Lapo, manang di dia pe maringanan. Antar tusan ma jo ito. Hona rap hita torus. Bahen na. I do, tusan ma jolo au. Oh, cukup ito ma. Adong sungkun ni ito? Boa? Adong sungkunonmu? Daong. Horas ma tutu. Iya. Tu saluhut angka pemirsanta manang di dia pe. Betul sekali. Maringanan bangso Batak na adong di liat portibi on, na lagi live streaming pe. Nah, pasti na adong di Riau. Jadi mohon maaf tadi agak terlambat masuknya ya. Biasanya kita tadi masuk jam 9. Alana boasa songon i ito? Boa? Mansai godang angka artis-artis Riau nuaeng gabe bintang tamu borngin on. Termuncul ya? I do. Terida. Jadi unang talewathon ate. Ya, bersama saya Endang Marlina boru Siregar. Ya, saut jolo Sianipar alias Pak Louis, langsung dari Palace City. Dan juga bersama kawan-kawan kita sudah ada bintang tamu Mister Ari Samosir dan juga Benny Siregar. Benny Panjaitan ndak? Almarhum. Almarhum. Oh, almarhum ya. Jadi ndang adong be sainganna. Oh iya ya. I do, tidak lupa bersama Tarabunga ate. Iya, untuk penampilan kedua kita panggilkanlah bersama saudara kita Ari Lasso. Oh, songon i ito, oh, songon i ito. Iya. Ari Lasso, ndang Lasso, torus do. Lasso ma ate. Annon ma hita marsitandaan ate. Annon ma hita marsitandaan ate ito. Iya. Lagu. Alana molo angka dongan, angka na burju mura-mura do marsitandaan tong. I do. Iya. Ale, molo au ndang boi marsitandaan be. I do ate. Tempona pe ate. Aha do lagum ito? Aha do lagum? Asa Rap Mengkel. Asa Rap Mengkel. Berarti molo ise, ise do Asa Rap Mengkel? Pasti Sasi. Hita na dua i. Hita, ikut dong. Hape manonton muse ma nuaeng isan. Iya. Oke lah, sebagai tembang kedua, tembang manis, ini dia bersama Ari Samosir, Asa Rap Mengkel. Aha do arsak ni rohami, aha na buni di rohami? Iya, bersama Ari Samosir, asa rap mengkel hita na dua. Ingkon rap mengkel do, ingkon rap tangis. Iya, betul. Alai molo songon hata ni umpasa Batak mandokkon, dongan mengkel do godang, anggo dongan tangis maol do lolo. Betul, ya kan? Alai mudah-mudahan ma lagu on, godang ma dongan mengkel, dongan tangis unang ma haluluan be. Iya. Jadi bahasa Borneo marga aha? Ari. Ari Samosir. Ari Samosir. Berarti pastinya dari Samosir. Jomblo, single? Jomblo atau single? Jomblo sama juga, coy. Jomblo atau single? Kan na uli do pilihan. Molo single i pilihan, molo jomblo i takdir. Betul. I do, Bang. Jadi langsung nama angka artis na asing. Iya, sebelum nanti penampilan kedua dari Ari Samosir, nanti kita panggilkan dulu yang ketiga, penampilan yang ketiga bersama Benny Siregar. Benny Siregar. Iya, ini mirip Benny Panjaitan yang sudah almarhum. Iya, dari penampilan sudah nampak celana agak-agak anak keren gitu ya. I do, biar bajuna pe bagak. Bajuna pe bagak, hera Bon Jovi. Ari Samosir. Iya. Goodbye. Goodbye masih datang. Ya, sebagai penampilan ketiga, sebagai tembang manis, tembang asik, dan juga dari Danau Toba, pinggiran Danau Toba, manang na sian, ini aja nanti mic-nya, dari Tuk Tuk Samosir. Ini dia Benny Siregar, Boru Panggoaran. Horas. Punya pengertiannya sangat dalam. I do, molo pe ingkon marsirang, ingkon marsigabean. Marsigabean dung marsirang ate. Berarti ingkon jolo unang marsiburaan. Sai on nama ate, hamu nama muse? Bah, hape tahu. I do, kita panggilkan ito angka na ganteng, Tarabunga. Tarabunga muse, Mister Aaron, Pak Aaron dari Arlin, ro ma ito, ro ma ito. Dan Mister Gultom. I do. Dari Pasir Putih. Dison hamu ito, dison. Iya, betul sekali. Dison ma halak. Iya, hukum mo ito. Iya. I do. Jadi, bangsa borngin damang angka dainang, on ma personil ni Tarabunga Musik, ya. Oh, iya? Ini, mohon dulu di apa, ditunjukkan dirinya ini, Mister Sitohang. Ya, Mister Sitohang. Sitohang. Ya, molo di bahasa Batakna Makmur Sitohang. Amin. Iya. Semoga makmur. Molo ito na di Labuk on? Molo ito na di Labuk on, Daniel Gultom. Oh, Gultom. Apa namanya, Lai? Masih lajang kan? Langsung promo aja lah. Masih single, Lai. Oh, masih single pere. Samuel Gultom. Samuel Gultom, ate. Berarti bingung ito do nangkaning hatangki, single di na mana pilihan? Molo jomblo kan takdir. Dohot John Lennon Sianipar ate. Jadi aha do lagumuna ito? Ilu i ma paboahon. Ilu, ilu pe boi do mangkatai. Air mata yang mengasih tahu sejujurnya. I do, karena ilu itu bawaan perasaan. Betul sekali. Iya. Jadi langsung ya, bersama Tarabunga Trio, Trio Ilu i ma Paboahon. Iya, Mister Daus. Ndang taralusi au ito, ndang tardok au be mangalusi hatami. Patarbasan nama i hasian, nang pe hudok alus di sungkunsungkunmi. Hansit do ito, mura na taralusi au, maol pe ndang tardok hona, ala ni sitaononki. Molo hudok do hasian, na so holong be rohangki marnida ho. Manang boha, tading holongmu do au. Hape rohangki sai tu ho hasian. Tung i do ito na sai solot di rohangki, umbahen nasib pe au tu ho, ndang hualusi hatami. Tung iluki ma ito na paboahon lungun ni rohangki. Ndang tardok au hasian, ndang tardok au be manang aha tu ho. Ai nunga tung hansit mangoburang rohangki, ala so adong dalan hupasonakhon ho. Ya, salam-salam ini buat malam baik dari kami Tarabunga Musik yang masih tetap tersedia menemani malam kita. Ada Mister Gultom Sitohang, Mister Daus. Iluki ma paboahon. Molo hudok do hasian, na so holong be rohangki marnida ho. Manang boha, tading holongmu do au. Hape rohangki sai tu ho hasian. Tung i do ito na sai solot di rohangki, umbahen nasib pe au tu ho, ndang hualusi hatami. Oke, suman tembang manis tadi Iluki ma babuahon. Jadi hita di angka dongan ate, buabua otik, molo tung adong naeng mamesan musik ate, Tarabunga Musik, boi hubungi di nomor telepon di toru adong ate. Molo ndang boi dibereng na di aha i, boi do buatta di 0813 71880852. Iya, bersama John Lennon Sianipar langsung dari Tarabunga Musik. Iya. Jadi bagasan borngin on hira-hira muse jo ate tong. Kembali ma jo hita tu artis. Artis papan. Ari Samosir, papan atas. Artis Riau, i do. Ari Samosir. Jadi, mari, molo bahasa Inggris, ya, mauliate, come here. I do. Wes, ada dasi do, kayak Ari apa? Ari Lasso. Ndang, molo Ari Lasso, Lasso do. Oh, Lasso, oh, ndang so. Berarti Ari Las Maju. I do, Las Maju, i do. Aha lagumi to? Holong na so boi tarputik. Ago. Holong. Molo so boi diputik, berarti ndang malamun dope holongna i. Molo ndang boi diputik, intor di, iya, diraek langsung pakai sisali, ya. I do. Jadi ndang di jolma, di iba nang petata. Iya, betul. Oke, langsung saja bersama Ari Samosir. Holong na so tarputik. Tu ise ma ito aluhononku, arsak ni rohangku. Tu ise hasian hatahononku, mabiar au marsirang sian ho. Hape hita na dua hasian, ndang mungkin hita gabe sada. Au do na sala mangkaholongi ho di rohangki. Boasa ndang tibu hian hutanda ho, boasa hasian, boasa manungkon marhasohotan ho. Jatuh cinta au tu ho. Tangkas do i ito haduan, na hansit hutaon ito. Au do manjalo, au mangoloi ho di rohangki. Hape lomo siboru na so di rohangki, mandok Jatuh cinta au tu ho. Tangkas do ito haduan, na hansit hutaon ito. Au do manjalo, au mangoloi ho di rohangki. Hape roha si boru na so di rohangki, mandok hata mangkaholongi au. Ndang huoloi, ndang huoloi hasian. Boha nama ito, boha do hasian, tumagon ma au dao na sian ho. Marningot holongki, marningot holongki. Holong na so boi putihonki. Marningot holongki, marningot holongki. Holong na so boi putihonki. Horas buat kita semua. Aha do alana, dia do boncengna hasian? Umbahen sai muruk ho tu au. Molo tung adong na sala na hubaen, denggan pasingot hasian. Molo hurimangi pambahenanmi na tua, nga tung manian ateatengki. Sipata bonsir so ada na main, dibahen ho mangarsak au. Molo adong na sala, manang na hurang pambahenanki, sai anju ma au, sai anju ma au, ito hasian. Sai anju ma au, sai anju ma au, ito na lagu. Oke, salam-salamnya buat warga Kulim yang sedang menonton. Terus seluruh karyawan-karyawan PT Sumber Alvaria Trijaya Tbk. Terus karyawan PT Jayanika Permata Van Holland Group. Molo hurimangi pambahenanmi na tua, nga tung Benny Siregar. Iya. Huaju pe ho. Aju ma. Lem ma di mana? Ala na pas da be. Bereng. Ompa-ompa ma. Siregar ibana. Oh, Siregar. Iya, Benny Siregar. Borbor ma tuangki, Borbor nang oma di jabu. I do. Iya. Jadi molo ate godang ma nangkin tu lae si Benny mangadihon nangkin lagu. Parjolo nangkin ate. Yang lagu pertama? Boru Panggoaran. Boru Panggoaran. Dan yang kedua lagu ini, boru yang kedua. Sai anju ma. Sai anju ma. Dung adong boru Panggoaran i ndang dianju be bapakna. Oke. Dan juga nangkin lae kita Mister Ari Samosir, lagu na parjolo nangkingan. Na parjolo, Asa Rap Mengkel, Asa Rap Mengkel, dan paduahon Asa Rap Tangis. I do. Alias holong na so tarputik nangkin ate. I do. Jadi boha itu adong disi? Baen hamu? Boha adong disi? Baen na. Na mandok mauliate, aha segala macam, sipaboaboaon. Anggo hita mandok mauliate ma tutu di bagasan borngin ate, boi dope hami sian Horas di Rantau bersama Endang boru Siregar dan juga John Lennon Sianipar, dan bersama Mister Daus dari London ini nampaknya ini. Dohot abang nami na tetap setia memonitor. Memonitor, ya. David Samosir. Iya. I do. Betul sekali. Jadi molo tung adong pe damang angka dainang di angka dongan di khusus malam ini memang kita tidak membuka line telepon. Iya. Kita tutup do sonari line telepon, ala tu hari Kamis, tu hari Minggu, hari Kamis, hari Kamis berikutna ma muse tabuka ge. Jadi angka dongan di hami sian Tarabunga Musik, molo tung adong pe na memesan musik, boi do hubungi annon di 0813 7188 0852. Ala di gudang di tokin na ito jo gudang nama ulaon. I do, angka ulaon. Horas. Ate angka na marnatal, di angka di PT, dohot angka di tu angka na naeng. Iya, betul sekali. Mandok pamboan acara pe ate. Iya, pamboan acara pe. Berulang tahun pe acara pe boi dokkon, berulang kali pe boi dokkon. Boi berulang kali, kali-kali berulang pe boi. Iya, kali-kali. Betul sekali. Jadi mauliate godang ma tutu tu abangku nangkin Pak Yeni dan juga Abang Silitonga. Iya. Dan juga ise keluarga muda kin, keluarga Coki Sitohang dari Jakarta dan juga Mister Buru Situmorang dari Samosir. Dari Siantar. Oh, dari Siantar. Maria Bandar, iya, dan juga salam kita buat Mbak kru-kru dan juga Bang produser kami, Bang David Samosir. Bang David Samosir. Tetap tersenyum ya, Bang, ya. Iya, abang kita yang terganteng nomor 34 di seluruh dunia. 34, Bang. Bang, 34. Dunia. I do, jadi salam-salam saotik ma tu natuatuangku manang di dia pe masih. Oh, ya? Ate. Lagi marhua pe nuaeng, sai hipas-hipas ma saluhutna tu siadopanku na lagi karejo. Iya, betul. Nang pe huendos nangkaning, sai mungkin sai pujol ma do ra kan. Da bubar ma nuaeng ani na pe da. Semangat da hasian. Semangat da hasian. Iya, mauliate godang ma tutu Pak Yeni, Pak Yeni kita rida ni hundul ni, asa hubaen siaran langsung otik. Asa goar ma bangsa tu dunia. Canggih do ate. Canggih do ate. Tu angka na live streaming ya, Horas selalu tetap setia mengikuti Horas di Rantau. Betul. Jadi, songon i nama ujung ni acara to. Songon i ma ujung ni acara to. Jadi, au sonari John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marina boru Siregar. Jadi, molo tung adong pe pangkataion nami, angka amang dohot dainang, hurang lobi, baen hami hita marsimaapan. Jumpang muse hita di minggu na ro, dohot di waktu yang sama. I do, songon hata ni umpasa do tongtong dohonon nami. Habang ma inna amporik, habang tu. Iya, mulak ma jo hami sonari, ro pe annon hami muse. Alai tongkin nai pe asa mulak. Alai tongkin nai pe lagu sonari. Bersama Tarabunga Musik. Tarabunga Musik. Iya. Antar idokkon. Antar idokkon bersama kru-kru, mari ke sini, karena mari berjoget. Sini, itokku. Iya, abang kita pun bisa ke sini. Ke sini kita. Iya. Oke. Antar idokkon. Ye. Jadi bagasan borngin on amang angka dainang, molo tung pe godang angka penampilan na hurang lobi sian Tarabunga, on pe na tolap hami. Jadi angka na hurang lobi, ba denggan ma annon tapahusor-husor di rohanta. Jadi ala adong dope na bisa Sitohang, paboa kuncina le, hera sian dia do, nga lupa nangkin do tong. Sian B do, B, iya. Iya, Mister, tunggu dulu, ada salam-salam? Salam-salam? I do, salam-salam tu keluarga di Pasir Putih. Iya. Dohot tu sude bangso Batak na lagi manonton. Lagi manonton ate. Iya. Ada salam-salam, Bang Daus? Oh, udah, sudah. Salam-salam. Iya, salam buat, tentunya buat orang Palas ya semuanya. Iya, orang Palas. Nah, iya. Selamat malam, selamat menyaksikan acara Horas di Rantau, iya, bersama Tarabunga Musik. Iya, betul sekali. Iya. Kepada gue. Langsung, ini dia. Iya. Antar idokkon. Bersama Tarabunga Musik.